Mfana Maclean, kathi ngumona wani lo osugcwele emhlabeni jikelele ngoba ngizwa bonke abantu bayakhala ngalomona mfana. Kunzima mfethu benswitch lokho sekwahlula abantu abaningi. Awuthi ngizwe umfowethu ubhekisa uthi yena uthini. Awufuthi le ndawo inzima bafowethu. Asikhohlweni ngalezi zifamona. Ayikhali ngo. Sikhona inhlangano nespress madoda. Sikhamba la imenswitch ufana amathonga amahle lonyaka madoda.
ukusebenza njalo mina ngivusa umuzika baba, ngivusa umuzika baba, ngivusa umuzika baba. Ngelina abantu elilobona ngicela ukusebenza njalo mina ngivusa umuzika baba, ngivusa umuzika baba, ngivusa umuzika baba. Post umuntu omnyama ulomona akayithandi into ehle wayesenzela komunye. Umuntu omnyama ulomona akayithandi into ehle wayesenzela komunye. Corporation Majidya. Endaweni yasesubgate ngilomboda post phela umcebisi nozibonela umfokanqube phansi elupane emsewele ngisho naye uDelisani madoda umfokandlovu ePuphu Masilanka ngesifakaza ngendaba yomona madoda kwafakaza uMakhile ekhamba nawo uBhekiso bantu basibathelele umhlaba nabantu madoda yela aloshoni umfana wakhona le madoda etholotishwa lencane madoda kodumani ayikhosi shayina vala master mfana ngisho yena uJohn phansi khona le madoda eshwani shayina shayina nazo pakeji bantu umkholo ngasithiyo madoda siwubona sisakhona le madoda bombuso madoda ekhezi sidosana sehla siyakhapha umfulo omkhulu khona le madoda elubani uchangane alo Makhili shayina
khala kanje madoda alonhlanzi